Maravilló a las audiencias de todo el mundo con sus angélicos escapes. Houdini captó la imaginación del mundo. La idea de que no podía ser atado por cadenas, seguros o esposas representaba la libertad. Usaba llaves, ganzúas y su conocimiento de cerraduras para escapar de cientos de pares de esposas. Esto fue un contexto lo llamaban el señor de las llanuras. La corona alta le daba a la cabeza espacio para respirar. Creaba un espacio con aire que te mantenía fresco bajo el sol. También te mantenía caliente durante el invierno. El Stetson era duradero e impermeable. Y si era necesario, el caballo podía usarlo para beber agua. Desde un sombrero que ayudó a poblar el oeste, al casco que ayudó a construir el Imperio Británico. Número 69. El sombrero safari. Estos cascos de corcho cubiertos de tela protegieron la cabeza y el rostro del ardiente sol en los climas tropicales. También llamados cascos de Netla, simbolizaban el poder de unos cuantos miles de británicos que gobernaron a más de 300 millones de súbditos en la India colonial. El objeto 68 permitió a los políticos llegar a más gente y más fuerte. El megáfono. Inventado en el siglo XVIII, el megáfono fue el primer aparato de
Entre todos estos objetos icónicos, ¿cómo decides cuál es el 101 y cuál es el 1? Debes evaluar su impacto general en el mundo. Y seguimos con la lista. El juego original del país era el objeto 66 en el pueblo, la placa de identificación. Estas cambiaron al mundo al identificar a los soldados muertos o heridos en batalla. Cuando decimos placas de identificación a la gente les estábamos dando identidad, les decíamos, tú eres una persona real, y de alguna manera les estábamos devolviendo la humanidad al soldado. Vemos que los soldados heridos en batalla durante la guerra civil pudieron ser identificados. Sus familias nunca sintieron ofenda y satisfacción. Para asegurar que las bajas en el campo de batalla fueran identificadas, el ejército empezó a darles placas de identificación a todos los soldados durante la Primera Guerra Mundial. Pero ninguna identificación es más icónica que la de Vietnam. La placa de identificación de Vietnam se convirtió en el símbolo de hermandad que unió a los soldados. La hermandad era todo lo que tenían. Llevo mis placas de identificación en el llavero con el abrelatas T-38 que usábamos para abrir las raciones cuando estábamos en el campo. Las unimos con cinta para que no sonara cuando estábamos en la baliza. Pero las placas metálicas podrían desaparecer pronto. El ejército está desarrollando una nueva identificación digital que incluirá registros médicos y el objeto 65 ayudó a vender a los británicos durante la Revolución estadounidense el cuerno de pólvora. Hecho a mano con cuernos de vaca y cubierto de muselina, los cuernos de pólvora eran a prueba de chispas e impermeables, justo lo que los soldados necesitaban cuando venían los casacas rojas. Es importante, tener algo para mantenerse de la pólvora y debía ser portátil, debía facilitar la carga y recarga rápida de las armas de tiro simple. Eso era lo que hacía el cuerno. El número 64 sería una linda arma tímida, pero es uno de los objetos más poderosos del mundo. El mazo. Muchas de las decisiones más importantes de último siglo se tomaron con el Watergate Master. La no segregación escolar, el caso de Roe contra Wade o la elección del presidente. En el Capitolio de los Estados Unidos, tomar un mazo puede ser como agarrar un pararrayos. Si no lo creen, pregúntenle a los últimos voceros de la Cámara de Representantes. Dos renunciaron en medio de un escándalo y tres sufrieron derrotas aplastantes. El número 63. ¿Cuándo es una guitarra más que un pedazo de madera, cromo y acero? Cuando la tocó la leyenda del rock, Jimi Hendrix. Cuando piensas en rock, piensas en Jimi Hendrix. Si piensas en increíbles guitarristas, piensas en Jimi Hendrix. Con su acabado blanco y diapasón de maple, esta Fender Stratocaster 1968 era una guitarra ordinaria en manos extraordinarias. En 2011, la revista Rolling Stone nombró a Jimi Hendrix el mejor guitarrista de todos los tiempos. Era verdaderamente increíble que por eso su música perdura hasta hoy y puedes escucharla con nuevos sonidos que aún hoy se sienten como algo tuyo. Sus riffs únicos conformaron la banda sonora de la psicodelia de los 60. Su cautivante presentación en el Festival de Woodstock con esta guitarra estableció el estándar para los guitarristas de rock. La Stratocaster fue hecha para un guitarrista diestro. Como Hendrix era zurdo, invirtió las cuerdas para la presentación de Woodstock y tocó con la guitarra al revés. Sí, pero Jimi Hendrix está muerto, a mí no me importa. El objeto 62 impulsó los botes más rápidos del mundo antiguo. El remo vikingo. El secreto estaba en el diseño del remo, que era tallado de una pieza única de madera, con un mango redondo y una pala plana, lo que lo hacía ligero y flexible. Un barco largo vikingo tripulado por 40 remeros podía alcanzar velocidades de 15 knots, permitiendo que los vikingos saquearan toda Europa y que alcanzaran América 500 años antes que Colón.
artillería y una bala de cañón sólida hacían muy bien el trabajo. Los confederados ganaron la batalla, pero estimularon a la Unión a movilizarse para una guerra que costó 600,000 vidas y que cambió al país para siempre. El objeto 59 tiene 3 de las iniciales más poderosas del mundo. La placa del FBI. La placa del FBI representa la autoridad conferida a este gran cuerpo policial. Durante los 90 años de su controversial historia, el FBI ha modernizado la lucha contra el crimen, capturando a mafiosos notables y trabajando para prevenir ataques terroristas en suelo estadounidense. Pero llevar esta placa no es fácil. El FBI recibe más de 20,000 solicitudes al año para el puesto de agente especial, pero menos del 1% obtiene la placa del FBI. El número 58 es un pedazo de roca que mantiene el mundo a tiempo. El cristal de cuarzo. Cuando se expone a una carga eléctrica, un cristal de cuarzo vibra exactamente 32,768 veces por segundo, lo cual lo hace un instrumento increíblemente preciso. El reloj de cuarzo cambió la forma en que pensamos en el tiempo en nuestra muñeca. Era accesible para todos tener una manera exquisitamente exacta de conocer la hora con precisión. El número 57 es tan valioso que está protegido en la Torre de Londres. Las joyas de la corona británica. Durante más de 1000 años, las joyas se han usado para coronar a los monarcas del imperio más grande de la historia humana. Las joyas están valoradas en más de 40 millones de dólares, pero solo ha habido un intento de robarlas, y el ladrón recibió el perdón por atreverse a intentarlo. Estos objetos son icónicos, portátiles y coleccionables. Fueron escogidos por un panel de expertos de primera y clasificados según su impacto en la historia humana. Un objeto puede cambiar el mundo, hacer caer un país, salvar una vida o matar a un presidente. Terminal 2, señores, están servidos. Terminal 2. ¿Es la reliquia más grande del mundo o la farsa más grande del mundo? El objeto 56 es...